Aallaasit atorneqartarnerisa paarineqartarnerisalu sukateriffigineqarnissaat atuisut ilaasa eqqarsarnartoqartippaat. Toqqammaviatigut isumaqatigivara meeqqat aallartoorfigineqartarnera pissutigalugu. Aatsaalli 16-ileereersimalluni aallaammik atuisinnaatitaaleratarsinnaaneq eqqarsarnartoqartinneqarpoq. Nukappiaraanermi imaluunniit meeraanerminngaanniit ilitsoqqussimagaanni nalunanngereerpoq qanoq allaat atorneqartussaatitaasoq. Oqaaqqissaarutimmi peroriartornitsinni uagut piniartukkormiutut peroriartoratta ilisimaqqissaarpugut aallaaseq qanoq atorneqartussaasoq. Taamaammat. Immaqa aallaat ilitsoqqutarinagu peroriartortuni taanna ajunngilaq, kisianni aallaammik ilitsoqqussilluni pisimagaanni taanna aamma ukiuat kingusippallaalaarpoq. Allali aalisartoq piniartorlu Johannes Steenholdt aallaasit atorneqartarnerannut aamma paarineqartarnerannut inatsimmik sukateriniarnermut isumaqataavoq. Imaanngikkaluarpoq immaqa tamakku 16-ileqanngitsut ilaatigut aallaasersorneq nalusoq, kisianni sillimaniarnissaq siunissami, siunissaq ungasinnerusoq, takorloorlugu iluarnerussaagaluarama qanoq siunnersuisinnaasunik tamakkuninnga inuusuttuaqqanik ilaqartartunik. Aallaasillu atorneqannginneranni imassaasa immikkoortillugit inaalittarnissaat aamma pissusissamisoortoriinnarpaa. Ilaasa umiatsiamiitiinnartaramikku nalunartut taakku pillugit tassa sillimaniarneq sillimaniarfigalugu inaalilluartarnissaat kissaatigilassagaluarpoq piniartunut taavalu saniatigooralugu pinialuttartunut.